ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, kita lanjutkan majelis kitab At-Tajwid Al-Muyassar, masih di pembahasan ahkam nun as-sakinah wa tanwin, hukum seputar nun sukun dan tanwin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd. ابتدأنا بالأمس والحمد لله باب أحكام النون الساكنة والتنوين، وعرفنا النون الساكنة تعريفها، وعرفنا أيضا التنوين، وعرفنا رسمه في المصحف، وأخذنا أول هذه الأحكام هو حكم الإظهار، عرفنا تعريفه وعرفنا حروفه، وأدينا أمثلة لحروفه في كلمة وفي كلمتين، أمثلة للنون الساكنة وأمثلة للتنوين، وعرفنا لماذا سمي بذلك، وعرفنا أيضا سبب الإظهار عند هذه الأحرف دون غيرها. ثم ابتدأنا بالحكم الثاني وهو حكم الإدغام، عرفنا تعريفه وحروفه، ثم ابتدأنا بأول أقسامه، عرفنا أنه ينقسم إلى قسمين، أخذنا في مجلس الأمس أول أقسامه ولم نختم بعد. Kita telah masuk kemarin, kata beliau, di bab hukum nun sukun dan tanwin. Kita telah tahu pengertian nun sukun. Kita juga telah mengetahui beberapa bentuk contohnya. Kemudian kita telah tahu hukum atau pengertian tanwin, dan kita sudah mengambil sebagian hukum dari nun sukun dan tanwin. Seperti idhar, kita sudah mengetahui pengertiannya dan huruf-hurufnya, dan kita sudah tahu kenapa di idhar di huruf-huruf ini, dan kita sudah ambil contoh-contohnya kemarin di setiap huruf dari huruf-huruf idhar. Kemudian kita masuk di pembahasan idgham, kita telah mengetahui pengertian idgham, dan kita telah tahu masuk di pembagian idgham, dan kita sudah membaca idgham jenis yang pertama. قال حفظه الله ونفعنا بعلمه في الدارين: ويسمى الإدغام بغنة إدغاما ناقصا. ويسمى الإدغام بغنة إدغاما ناقصا. الإدغام عند حروف ينمو يسمى إدغاما ناقصا. ما معنى ذلك؟ قال: لذهاب الحرف وهو النون أو التنوين وبقاء الصفة وهي الغنة. لذهاب الحرف، لذهاب مخرج الحرف، وبقاء الصفة وهي الغنة. لاحظ عند قولنا من يعمل، المتبقي هو ايش؟ الغنة. أما مخرج النون فنحن لا نلصق في مخرج النون، مي. إذا ذهب الحرف أي مخرج الحرف، وبقيت صفته وهي الغنة. وهكذا ميوال ذهبت النون، مخرج النون ذهب، لكن بقيت ماذا؟ صفته وهي الغنة. وهذا هو الإدغام الناقص. الإدغام الناقص تعريفه ذهاب الذات أي المخرج، وبقاء الصفة، وصفة اليوم المتبقية هي صفة الغنة. قال: فيكون الإدغام غير مستكمل التشديد. فيكون الإدغام غير مستكمل التشديد. إذا ليس التشديد كاملا،
إنما ناقصا. لماذا؟ لبقاء الغنة، لبقاء الغنة، بقاء شيء من الحرف المدغم. والذي، انتبه هذا كلام مهم، عليه الجمهور أنه إنما يكون ناقصا إذا أدغمت النون الساكنة أو التنوين في الواو أو الياء فقط. إذن الحروف 4، ينمو 4. وقلنا قبل قليل أن هذا الإضغام، حروف الإضغام الناقص، الإضغام فيه يسمى إضغاما ناقصا. لكن الآن قالوا لا يكون ناقصا، أي الجمهور لا يكون ناقصا إلا عند الياء والواو. من يعمل هذا ناقص. أما النون والياء قال وأما إذا أدغما في النون أو الميم، النون أو الميم عفوا، فإن الإضغام حينئذ يكون كاملا. إذن هذا خارج عن قولهم إضغام ناقص، الكلام عن الياء والواو. أما النون والميم إذا أدغمت النون في النون من نعمة، أو أدغمت النون في الميم مثلا مما، هذا لا يكون إضغاما ناقصا عند الجمهور، عند الجمهور، بل هو في النون باتفاق، بل هو في النون في اتفاق، وفي الميم على الصحيح. قال لأن في كل من المدغم والمدغم فيه غنة. كلا الحرفين فيه غنة، كلا الحرفين فيه غنة. يعني الآن لو جئنا ننطق مثلا من نعمة، من نعمة، الحرف الأول نون فيه غنة، والحرف الثاني أيضا نون فيه غنة، كلا الحرفين فيه غنة. من، هناك غنة، لكن هل هذه الغنة غنة النون الأولى أو غنة النون الثانية؟ الغنة حاصلة، الغنة حاصلة ولا شك، لكن هل هي غنة النون الأولى أو غنة الثانية؟ قال لأن في كل من المدغم التي النون الأولى والمدغم فيه النون الثانية في المثال الذي ذكرناه غنة، في كليهما غنة. فإذا ذهبت غنة المدغم بالإدغام، ذهبت الغنة في الأول. لماذا ذهبت؟ نصف الإدغام من لا يبقى من أول شيء. بقيت غنة المدغم فيه النون الثانية، فالتشديد مستكمل، فالتشديد مستكمل. إذن نعود نلخص ما أخذناه في هذا النقل. الكلام فيه نوع ثقل يحتاج إلى انتباه. الإدغام الناقص إدغام ينمو، الإدغام بغنة يسمى إدغاما ناقصا. اتفقنا على هذا الأمر؟ طيب، بعد ذلك الجمهور من العلماء قالوا ناقص عند الياء والواو فقط. أما إدغام النون أو التنوين في النون أو الميم هذا لا يكون ناقصا، بل يكون كاملا. هذا خلاصة هذا الكلام بكماله. Kata beliau berikutnya lanjutan dari pembahasan yang kemarin, yaitu yang jenis pertama dari idgham, idgham bi gunnah yang terkumpul pada 4 huruf yaitu yanmu. Beliau katakan wa yusammal idgham bi gunnah idghaman naqisa. Idgham bi gunnah ini yaitu pada huruf 4 itu yanmu, itu dinamakan dengan idgham naqis, dinamakan dengan idgham naqis. Kenapa? Karena dhahab al-harf wa nun aw tanwin wa baqus sifah. Kenapa dinamakan idgham naqis? Idgham yang kurang, tidak sempurna, karena hilang hurufnya yaitu nun dan tanwin dari makhrajnya, hilang hurufnya yaitu nun dan tanwin dari makhrajnya, tapi masih tersisa sifatnya. Masih tersisa sifatnya. Apa itu sifatnya? Nun atau tanwin yaitu gunnah. Jadi huruf nunnya atau tanwinnya hilang. Yang tersisa adalah apa? Gunnahnya. Yang tersisa adalah sifat gunnahnya. Maka idghamnya adalah idgham ghair mustakmil at-tasydid. Idghamnya ada idgham yang tidak sempurna tasdidnya. Ya, idghamnya adalah idgham yang tidak sempurna tasdidnya. Ini yang pertama. Jadi pernyataan awal ini yang terjadi pada huruf yanmu itu disebut idgham naqis. Itu disebut idgham naqis. Adapun sebab dinamakan idgham naqis karena hurufnya
hilang yaitu nun dan tanwinnya, yang tersisa hanya sifatnya. Kemudian pernyataan berikutnya, walladzi alaihil jumhur. Tapi yang di atasnya mayoritas. Itu kan tadi pendapat pertama. Iya, tapi di atasnya mayoritas. Annahu innama yakunu naqisa. Tidak lain dia akan menjadi idgham nakis idza udgimatin nun as-sakinah awit tanwin fil waw awil ya. Akan menjadi idgham nakisa itu kalau di idgham nun sukun itu atau tanwin itu pada waw dan ya fakot saja. Jadi dari huruf yanmu 4 itu menurut mayoritas yang idghamnya idgham nakis adalah apa? Dari yanmu adalah ya dan waw. Hanya 2 huruf saja. Ya dan waw. Itu yang diidgham dengan idgham apa? Nakis. Yang tadi hilang hurufnya masih tersisa sifatnya. Seperti yang beliau contohkan tadi. Ya, seperti yang Syekh contohkan. Dari kata mayya'mal tadi. Ya, dan contoh yang sebelumnya. Yang ketemu nun sukun dengan waw. Itu yang disebut dengan idgham nakis pada 2 itu. Adapun idghamnya, adapun jika keduanya yaitu nun sukun atau tanwin, idza udgimatin nun, idza udgima fin nun awil mim, jika keduanya diidgham pada nun dan mim, fa innal idgham hina idzin yakunu kamila. Adapun ketika nun sukun atau tanwin, ya atau tanwin diidgham ke nun dari huruf yanmu atau mim, maka idghamnya adalah idgham kamil, bukan idgham nakis. Bukan idgham nakis. Jadi menurut mayoritas ini huruf yanmu terbagi 2. Ada yang idgham nakis yaitu waw dan ya, dan ada idgham kamil yaitu mim dan nun, yaitu mim dan nun. Kenapa bisa? Li'anna fi kullin minal mudgham. Karena pada setiap dari yang diidgham, yaitu nun yang pertama atau tanwin, yaitu nun yang pertama atau tanwin, itu yang mudgham. Wal mudgham fihi, dan yang diidgham padanya, yaitu nun yang kedua. Itu nun yang kedua. Iya, itu ada gunnahnya. Ada gunnahnya. Kalau telah hilang gunnah pada yang mudgham, yaitu huruf yang pertama, nun sukun dengan idgham, maka tersisa gunnah pada yang mudgham fi. Tersisa gunnah pada yang diidghamkan padanya, yaitu nun yang kedua. Yaitu nun yang kedua. Fatasdidu mustakmil, maka tasdidnya di sini sempurna. Yang tadi tasdidnya apa? Tidak sempurna. Kalau ada nun sukun atau tanwin ketemu dengan huruf waw, tasdidnya tidak sempurna. Kalau ada nun sukun atau tanwin ketemu dengan ya, idghamnya tidak sempurna, tasdidnya tidak sempurna. Sementara kalau ketemu dengan nun sukun ketemu nun sukun ketemu mim, atau tanwin ketemu nun, tanwin ketemu nun, ketemu mim, maka idghamnya apa? Sempurna dan tasdidnya sempurna. Ini yang beliau katakan dan Syekh simpulkan tadi di akhir. Jadi dari huruf yanmu itu, pertama huruf yanmu semua dinamakan idgham nakis. Kemudian mayoritas merinci yang idgham nakis itu adalah pada waw dan iya. Ya, adapun kepada mim dan nun dari huruf yanmu itu idgham kamil. إذن انتبه، إن التبس عليك ما ذكر مؤخرا فلا يلتبس عليك التسمية الأولى، الإضغام بغنة، هذا يبقى في ذهنك محفوظا دون أدنى لبس. الإضغام على قسمين، إضغام بغنة وإضغام بغير غنة سيأتي. Kalau begitu jangan sampai samar bagi antum pernyataan awal dengan pernyataan yang kedua. Jadi tetap ini pada huruf-huruf ini tadi yang 4 itu disebut dengan idgham apa? Bigunnah. Idgham bigunnah. Cuma ada yang disebutkan tadi, adapun idgham bigunnah yang akan datang pembahasan. Qala hafizahullah wa idza ijtama'a al-mudghamu
المدغم هو إما النون أو التنوين مع المدغم فيه في كلمة واحدة، أن يكون الحرف النون مع أحد حروف الإدغام في كلمة واحدة. سيأتي المثال: وذلك في النون الساكنة فقط. لماذا فقط؟ لماذا لا يحصل اجتماع التنوين مع أحد حروف الإدغام في كلمة واحدة؟ لماذا؟ لأن التنوين لا يكون إلا في آخر الكلمة، لأن التنوين لا يكون إلا في آخر الكلمة، فلن يجتمعا في كلمة واحدة، فلن يجتمعا في كلمة واحدة. إنما هو النون الذي يأتي متوسطا ويأتي متطرفا. فهذا الكلام الذي سنأخذه الآن يخص النون الساكنة عند حروف الإدغام. قال: وإذا اجتمع المدغم مع المدغم فيه في كلمة واحدة وجب الإظهار. إذن لا ندغم، بل يجب ماذا؟ الإظهار، ويسمى إظهارا مطلقا. إذن هذا الإظهار الذي وعدنا أنه سيأتي معنا، وبقي إظهار آخر مر معنا بالأمس، الإظهار الحلقي، واليوم نأخذ الإظهار المطلق. لماذا سمي إظهارا مطلقا؟ قال: لأنه لم يقيد بكونه حلقيا، فليس هو إظهار حلقي، أو شفويا، فليس كذلك إظهار شفوي، وسيأتي. وقد وقع هذا النوع من الإظهار، أي الإظهار المطلق، في 4 كلمات في القرآن الكريم، وهي كلمة الدنيا. لاحظ، هذه نون ساكنة، نون ساكنة ليس عليها فتح أو ضم، وليس تحتها كسر، هذه النون الساكنة التي لا حركة لها. وقع بعدها حرف الياء، والياء أحد حروف ينمو، أحد حروف يرملون، إذن حرف إدغام، لكن لا ندغم النون في الياء فنقول الدنيا، لا، يجب الإظهار، الدنيا، كما ننطق ينأون، إظهار، ويسمى إظهارا مطلقا. لماذا؟ لأن النون اجتمعت مع حرف الإدغام في كلمة واحدة، وإذا حصل هذا وجب الإظهار كما مر. قال: حيث وقعت، بمعنى أن هذه الكلمة تكررت كثيرا في القرآن والحكم واحد، حيث وقعت. وكلمة بنيان، كيف وقعت؟ كيف وقعت؟ كما هي أو مضافة، فأتى الله بنيانهم، الكلام واحد. وكلمة قنوان وكلمة صنوان في موضعيها، وردت في موضعين. قال: وإنما لم يدغم هذا النوع، ال4 الكلمات، لئلا يلتبس بالمضاعف، وهو ما تكرر أحد أصوله، الديا، قوان. إذا نسمع منكم أداء هذه الكلمات ال4 بوجه الإظهار المطلق، وليس فيها إلا هذا الحكم. الدنيا بنيان قنوان صنوان. إذن هذه ال4 الكلمات النون لا تدغم في حرف الإدغام، وإنما تظهر، ويسمى إظهارا مطلقا، لأنه ليس إظهار حلقي، وكذلك ليس إظهارا شفويا، فهو إظهار مطلق لا يقيد بقيد. Kemudian berikutnya kata beliau, wa idza jitama'al mudgham ma'al mudgham fi kalimatin wahidah. Apabila berkumpul al-mudgham yang diidgham, yaitu nun sukun atau tanwin tadi pada dasarnya, berkumpul bersama yang diidgham padanya, yaitu huruf setelahnya. Iya, ada huruf setelahnya dari huruf
yang disebutkan ya dari huruf yang diidgham fi kalimat wahidah dalam satu kata. Dan ini terjadi pada nun sukun saja. Disebabkan kenapa? Karena tanwin tidak akan pernah berkumpul di satu kalimat, kan dia berada di akhir. Karena dia hanya berada di akhir kata. Makanya ini terkumpul dalam satu kata ini hanya berlaku pada apa? Nun sukun. Tidak berlaku pada tanwin. Tidak berlaku pada tanwin. Karena dia pasti berada di akhir. Nah kalau berkumpul ini di satu kalimat. Ya, antara nun sukun dengan huruf yang tadi yang diidgham. Huruf yang diidgham. Apakah kita idgham? Kata beliau wajibal idhar. Kalau ini wajib ternyata diidhar, tidak dibaca idgham. Tidak dibaca idgham. Wajib baca idhar sebagaimana yang sebelumnya. Ya, sebagaimana sebelumnya yang dibaca idhar dan dinamakan dengan idhar mutlak. Dinamakan dengan idhar mutlak karena sudah lewat bersama kita ada namanya idhar halki. Itu yang dibaca idhar ketika nun sukun atau tanwin ketemu dengan huruf halki, huruf tenggorokan. Itu kan dibaca apa? Idhar. Itu disebut idhar halki. Kalau ini disebut dengan idhar apa? Mutlaqo. Kenapa dinamakan idhar mutlaqo? Li'annahu lam yuqayyad bikaunihi halqiyan aw syafawiyan. Karena dia tidak diikat dengan ucapan dia idhar halqiyan sebagaimana telah lewat atau idhar syafawiyan sebagaimana yang akan datang. Jadi idhar nanti ada 3 ini istilahnya ada mutlaqo yang sebelumnya ada halqiyan, sekarang ada nanti akan datang syafawiyan. Nanti akan datang idhar syafawiyan. Kemudian berikutnya kata beliau wa qad waqa'a dan nau' minal idhar fi 4 kalimatin fil Quran. Nah, tapi telah terjadi idhar jenis ini dalam Al-Quran pada 4 kata saja. Ini tentunya sudah diteliti. Hanya ada pada 4 kata yang seharusnya dibaca idgham tapi dia dibaca apa? Idhar. Nun sukun ketemu dengan huruf yang harusnya diidgham tapi dia malah dibaca apa? Idhar dalam satu kata. Ini hanya ada pada 4 kata di dalam Al-Quran. Apa itu? Yaitu kalimat ad-dunya. Perhatikan kalimat dunia tadi yang Syekh jelaskan. Ya, ad-dunya, lihat nun sukun. Setelahnya ada huruf ya. Nah, ini berarti kan masuk dalam huruf apa? Yanmu. Huruf ya pada kata ad-dunya itu ya-nya dari huruf apa? Yanmu. Sebelumnya ada nun sukun. Seharusnya kalau nun sukun ketemu ya dari huruf yanmu di apa tadi? Di idgham. Di idgham yang disebut tadi idgham bi gunnah yang juga tadi disebut juga pembahasannya sebelumnya seharusnya, tapi di kalimat ini dia dibaca idhar seperti antum baca ad-dunya, seperti antum baca kalimat sebelumnya wayan aun sama dengan nun sukun ketemu hamzah. Iya, tidak diidgham, tidak diidgham. Ini kalimat yang pertama. Kalimat ini haitsu waqa'at, dimanapun dia ada. Ya, kalau ada ini kalimat artinya banyak berulang di Quran tapi selama itu kalimatnya kata dunia itu kita baca idhar, kita tidak baca idgham. Demikian pula kata kedua ya bunyan itu kata kedua bunyan antum perhatikan nun sukun setelahnya ada ya. Tidak dibaca idgham. Seharusnya di idgham karena ini masuk di huruf apa? Yanmu, masuk di huruf yanmu, tapi di sini dibaca idhar. Kalimat yang ketiga, kaifa waqa'at, bagaimanapun dia ada, yaitu kalimat ini berarti ada juga lafaz-lafaznya di Quran. Kemudian kalimat kinwan sama, di situ ada nun sukun, setelahnya ada waw. Setelahnya ada waw, seharusnya di idgham, tapi di kalimat ini tidak di idgham. Ini kalimat yang ketiga. Kemudian kalimat yang keempat adalah sinwan, kalimat sinwan pada 2 tempatnya. Di sini tiada lain tidak di idgham supaya tidak samar dengan yang mudha'af. Tidak sama supaya tidak samar dengan kata yang mudha'af yaitu huruf yang sejenis. Supaya tidak mirip dengan huruf yang sejenis yaitu apa yang berulang salah satu huruf usulnya yaitu bangunan asalnya.
Jadi di sini tidak didogom supaya tidak samar dengan huruf yang sama. Supaya tidak samar dengan huruf yang sama. Karena kalau antum idogom berarti akan disangka nanti di situ ada dua ya atau ada dua apa? Waw. Ternyata adalah ya dan nun sukun dan waw atau nun sukun dan iya. ثم قال وتلحق النون من هجاء ياسين وحال الوصل ونون والقلم حال الوصل أيضا بهذا النوع من الإظهار فلا تضغم لحفص من طريق الشاطبي. إذن النون في كلمة ياسين هذه السين آخرها نون ساكنة، فهل تضغم هذه النون في الواو ياسين أو تظهر؟ هو يقول هنا تلحق بهذا النوع من الإظهار فلا تضغم. إذن يصح أن نسمي أيضا الإظهار في هذين الموضعين إظهار مطلق. إذا نسمع منكم كيف سنؤدي هذه المواضع حال الوصل. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. نون والقلم وما يسطرون. نون والقلم وما يسطرون. Baik, kata beliau diikutkan juga dengan ya nun, diikutkan juga dengan nun tadi yang dibaca idhar padahal setelahnya ada huruf waw atau ya, diikutkan juga dengan ini adalah ejaannya Yasin. Ya itu kan dari kata beliau telah coret tadi, kata Yasin sin itu ada nun sukun. Setelahnya ada waw, ada waw. Di situ tidak diidogom. Padahal nun sukun ketemu waw. Iya, tidak diidogom. Seperti tadi yang dicontohkan sama Syekh. Demikian pula itu nun. Ketika itu baca nun, iya, itu kan ada nun sukun setelahnya. Nun sukun setelahnya. Kemudian setelah nun sukun ada apa? Ada wal kolam. Ada kata apa? Wa, huruf wa. Nah, di sini tidak diidogom juga. Tidak diidogom juga. Berarti ini kata beliau bihadan nau diikutkan juga dengan jenis ini minal idhar dari 4 kata tadi. Jadi kata Yasin dan Nun, kalimat ini ketika dieja dalam Al-Quran maka dibaca idhar. Dibaca apa? Idhar. Ini juga disebut dengan idhar mutlaqo. Ini juga disebut dengan idhar mutlaqo. Falatodogom, maka dia tidak diidogom dalam riwayat Hafs dari Torik, dari jalur Syatibiyah. Dari jalur Syatibiyah ini sebagaimana yang dicontohkan bersama Syekh tadi. القسم الثاني من قسمي الإدغام إدغام بغير غنة. انتهينا من القسم الأول وهو الإدغام بغنة، إدغام مع بقاء غنة. القسم الثاني إدغام بغير غنة، حال نطقك للإدغام لا تأتي بغنة مطلقة فيما نقرأ من رواية حفص رحمه الله. قال وله حرفان
الإدغام بغير غنة، وله حرفان هما اللام والراء. اللام والراء. فمثال اللام بعد النون من لدن، نون ساكنة وقع بعدها اللام، واللام أحد حروف يرملون، إذن حكم إدغام. ثم إن اللام حرف من حرفي الإدغام بغير غنة، فالإدغام بلا غنة بغير غنة. قال وبعد التنوين رحمة للعالمين. لاحظ فتحتان، هذا رسم التنوين، وقع بعد التنوين لام، الحكم إدغام بلا غنة أو بغير غنة. ومثال الراء بعد النون من ربهم، نون ساكنة وقع بعدها راء، والراء أحد حرفي الإدغام بغير غنة. ومثالها بعد التنوين غفورا رحيما. لاحظ فتحتان، هذه هي صورة التنوين ورسمه في المصحف، وقع بعد التنوين راء وهو أحد حرفي الإدغام بغير غنة. قال ويسمى الإدغام بغير غنة إدغاما كاملا لذهاب لفظ المدغم وصفته. ذهاب لفظ أي المخرج، وصفته، والمراد بالصفة هنا الغنة معا. إذا لم يبقى من الحرف المدغم شيء، لأن النون تقسم إلى نصفين كما مر معنا في المخارج. المخرج وعبر عنه أيضا بالذات، والصفة، والمراد بها صفة الغنة. النون تقسم إلى قسمين: نصف لساني كما مر معنا تذكرون، ونصف خيشومي هكذا مر معنا. ففي الإدغام الناقص يذهب القسم الأول ويبقى القسم الثاني. في الإدغام الناقص يذهب القسم الأول ويبقى القسم الثاني كما مر، ذهاب الذات وبقاء الصفة، هكذا مر معنا قبل قليل. وفي الإدغام الكامل كلاهما يذهب، كلاهما. في الإدغام ماذا؟ الكامل يذهب المخرج وكذلك الصفة، فيسمى الإدغام كاملا. لاحظ من لدن، أنت الآن تلصق في مخرج اللام والنون ذهبت، مخرج النون ذهب. طيب هل بقيت غنة؟ كذلك لا غنة. هذا الإدغام يسمى كاملا، اللام والراء. ومر معنا قبل أن النون والميم أيضا من الإدغام الكامل، فيكون الإدغام الناقص له حرفان الياء والواو، والكامل له 4 وهي الأحرف المتبقية من حروف يرملون. إذا نسمع منكم أداء الإدغام في هذه الأمثلة: من لدن، رحمة للعالمين. من ربهم غفورا رحيما. إذن هذه أمثلة الإدغام بغير غنة على التسمية العامة، وكذلك أمثلة للإدغام الكامل، وقد مر معنا شيء قبل النون والميم، وأخذنا آخر حرفيه اللام والراء. Jenis yang kedua dari jenis idgham ada namanya idgham bi ghairi gunnah. Sudah lewat bersama kita jenis yang pertama, idgham bi gunnah. Nah, ini idgham bi ghairi gunnah, idgham tanpa gunnah. Idgham tanpa gunnah. Dia memiliki 2 huruf yaitu lam dan ra. Idgham bi ghairi gunnah ini dari huruf yarmulun. Dari huruf yarmulun dia ada 2 huruf yaitu lam dan ra. Contoh lam setelah nun dicontohkan di situ min ladun. Ya, min ladun. Dan setelah tanwin itu dicontohkan dengan contoh kedua, contoh ra juga di 2 contoh.
setelah nun sukun dan setelah tanwin. Dan dinamakan idgham ini ya idgham bi ghairi gunnah dengan idgham kamila. Jadi kalau idgham bi gunnah dinamakan idgham nakis. Kalau ini idgham bi ghairi gunnah namanya idgham kamil. Kenapa bisa? Lidhahabi lafdil mudgham wa sifatihi ma'an. Karena hilang lafadznya dan sifatnya. Kalau sebelumnya jadi sudah kita lihat bahwa nun dilihat dari sisi makhraj dan dilihat dari sifat. Ya, dilihat dari tempat keluarnya, ada tempatnya, kemudian ada sifatnya, yaitu gunnah, itu nun. Itu nun. Syekh jelaskan tadi, kalau idghamnya nakis, makhrajnya sudah ya tidak ada yang tersisa sifatnya. Makhrajnya nun sukun sudah tidak ada yang tersisa apa? Sifat yaitu gunnah. Kalau idghamnya kamil sudah tidak ada makhrajnya, sudah tidak ada juga apa? Sifatnya yaitu gunnah. Tidak ada makhrajnya, tidak ada sifatnya. Yaitu nun tidak ada lagi dibaca di tempat keluarnya nun, kemudian tidak ada lagi sifatnya apa? Gunnah. Itu yang disebut dengan idgham kamil dan antum telah ucapkan 4 contoh itu bersama Syekh tadi lafadznya. ثم قال حفظه الله والسبب في إدغام النون الساكنة والتنوين في النون التماثل. مر معنا سبب الإظهار والآن نأخذ سبب الإضغام. فلماذا أدغمت النون الساكنة والتنوين في النون في قوله من نعمة مثلا؟ من نعمة. السبب في ذلك يقول التماثل، متماثلان، النون والنون متماثلان، اتحدا في المخرج والصفة، اتحدا في الاسم والرسم. إذن سبب إدغام النون في النون هو التماثل. ثم قال وفي الميم التجانس في الصفة. هذا مستعمل عند بعض أهل العلم. التجانس المتفق عليه وسيأتي معنا هو الاتحاد في المخرج، أن يتحد الحرفان مخرجا ويختلفا في الصفات. ذكر هنا نوع آخر يذكره بعضهم أن يتحد الحرفان صفة، هذا يعتبر تجانس أيضا. فالميم والنون اتحدا في جميع الصفات، اتحدا في جميع الصفات، وهذا يسمى تجانس كما ذكرنا. إذن لماذا أدغمت النون في الميم؟ من ما، نقول مما، لماذا؟ للتجانس أي لاتحادهما في الصفة. قال فقد اتحدت النون مع الميم في جميع الصفات. هذا السبب الثاني، الأول التماثل في النون والثاني التجانس في الميم. قال وفي الياء والواو التقارب في الصفة. التقارب في ماذا؟ في الصفة. النون والواو والياء متقاربون في الصفات. قال فقد اشتركت النون مع الواو والياء في الجهر والاستفال والانفتاح في 3 صفات. ثم قال وفي اللام والراء التقارب في المخرج وفي أكثر الصفات، وفي أكثر الصفات. ووجه حذف الغنة مع اللام والراء المبالغة في التخفيف، لأن الوجه العام في الإدغام هو التخفيف. لماذا تدغم العرب؟ للتخفيف. طيب نستطيع أن ندغم من لدنه مع الغنة، قال بلا غنة لقصد المبالغة في ماذا؟ في التخفيف. ثم لخص ما مر. فللإدغام 3 أسباب: التماثل كما قلنا في النون، والتقارب، ثم قال والتجانس، التجانس في الميم، والتقارب فيما سوى ذلك أي في الياء والواو واللام والراء. الياء والواو تقارب في الصفة، واللام والراء تقارب في المخرج وفي أكثر الصفات. Kemudian kata beliau berikutnya, ini sekarang penjelasan sebab di idgham. Sebagaimana yang telah lewat penjelasan sebab kenapa dibaca idhar. Sekarang sebab
diidghamnya nun sukun dan tanwin pada nun adalah karena tamatsul, sama huruf, sama makhrajnya dan sama sifatnya. Karena sama nun sukun ketemu ya nun ya setelahnya, ini sebab diidgham pada nun sukun dan tanwin pada nun. Nun ketemu nun. Tanwin juga itu nun ketemu nun. Jadi sebabnya karena tamatsul. Tamatsul artinya sama makhraj dan sama sifatnya. Ini alasannya nun sukun dan tanwin diidgham ke nun. Kemudian sebabnya diidgham nun sukun sama tanwin fil mim pada huruf mim. Kenapa diidgham? Adalah at-tajanus fis sifah. Karena sama dalam sifat. Nun beda makhrajnya dengan mim. Beda makhrajnya dengan mim. Tapi kenapa diidgham? Karena sama sifatnya. Karena sama sifatnya. Yaitu yang disebutkan sebelumnya dari sifat nun adalah apa? Gunnah. Demikian pula dari sifat mim, gunnah. Jadi sama sifatnya. Walaupun beda makhrajnya. Itu sebabnya dia diidgham. Makanya kata beliau faqad ittahada an-nun ma'al mim fi jami'is sifat. Bahkan telah sama nun dan mim pada seluruh sifat. Pada seluruh sifatnya, pada seluruh sifatnya. Kemudian berikutnya, kenapa diidgham pada ya dan waw? Kenapa nun sukun dan tanwin diidgham pada ya dan waw? Alasannya adalah at-taqarrub fis sifat. Karena dekat dari sisi sifat. Jadi ada tamatsul, tajanus, taqarrub. Karena dia hanya dekat dari sisi apa? Sifatnya. Dekat dari sisi sifatnya. Gimana dekatnya itu? Maksudnya dari sifatnya. Kata beliau faqad ishtarakatin nun ma'al waw wal ya fil jahr wal istifal wal infitah. Lihat. Berserikat ya antara nun berserikat antara nun bersama waw dan ya dari sisi sifat. Yang pertama jahar. Nun memiliki sifat jahar. Waw ya memiliki sifat jahar. Kemudian sifat yang kedua istifal. Istifal, lawan dari isti'la. Nun memiliki sifat apa? Istifal. Waw dan ya memiliki sifat istifal. Kemudian infitah, lawan dari itbaq. Lawan dari itbaq. Ini nun memiliki sifat apa? Infitah. Waw dan ya memiliki sifat apa? Infitah. Jadi karena saling berdekatan antara sifatnya ini, maka dia diidgham. Ini alasan kenapa diidgham. Ini alasan kenapa diidgham antara nun sukun ketika bertemu dengan waw dan ya. Adapun sisa dua, lam dan ro dari huruf yarmulun. Wa fil lam war ro, pada lam dan ro, kenapa ditanwin? Nun sukun atau tanwin kepada lam. Kenapa diidgham pada nun sukun dan ro? Iya. Kata beliau adalah at-taqarrub fil makhraj. Karena dekat dari sisi apa? Makhrajnya. Dekat dari sisi makhrajnya. Wa fi aktsari sifat, dan pada kebanyakan sifatnya. Dekat dari makhraj dan pada kebanyakan sifatnya. Terus wa wajuhat bil gunnah ma'al lam war ra. Sekarang pertanyaannya, dari huruf idgham tadi ada yang punya gunnah, ada yang tidak punya gunnah. Kenapa dihilangkan gunnah pada lam dan ro? Ya, dihilangkan gunnah pada lam dan ro. Alasannya adalah al-mubalaghah fit takhfif. Karena supaya ya ringan. Alasannya adalah supaya ringan dibaca. Kan alasan idgham adalah untuk meringankan. Alasan idgham itu untuk meringankan, sehingga dihilangkan gunahnya karena ingin supaya ringan dibaca. Ya, ringan dibaca. Kalau begitu idgham itu ada 3 sebabnya. Idgham itu ada 3 sebabnya dari yang tersimpulkan tadi. Ada karena dia tamatsul, ada karena dia taqarrub, dan ada karena dia tajanus. قال الجمزوري في تحفة الأطفال
والثاني أي الحكم الثاني من أحكام النون الساكنة إدغام ب6 أتت، أي عند أحرف 6 أتت في يرملون، عندهم أي عند القراء قد ثبتت. إذن اجتمعت هذه الأحرف، أحرف الإدغام، في كلمة يرملون، هذه الأحرف 6، وقد ثبتت هذه الكلمة عند أهل هذا الفن. قل أن تجد من يذكر حروف الإدغام إلا ويذكر، لا بد الغالب أن يذكر هذه الكلمة التي جمعت أحرف الإدغام، وهي من الرمل، المشي مع تقارب الخطى. لكنها أي الحكم الثاني وهذه الأحرف 6 قسمان، قسم يدغم فيه بغنة، هذا القسم الأول إدغام بغنة، بينمو علم، بينمو أي حروف هذا القسم علم وعلمت في كلمة ينمو. ثم قال إلا إذا كان، أي النون الساكنة مع أحد هذه الأحرف بكلمة فلا تدغم، فلا تدغم. ثم جاء بالمثال كدنيا ثم صنوان تلا، هذا هو الإظهار المطلق. كان اجتمعت النون الساكنة مع حرف الإضغام وهو الياء أو الواو في كلمة واحدة فلا تدغم، ويسمى الإظهار مطلقا كما مر. والثاني أي القسم الثاني من قسمي الإضغام وقسمي هذه الأحرف 6 إدغام بغير غنة في اللام والراء، حروف اللام والراء. ثم كررنه أي أن الراء توصف بالتكرير الذي مر معنا دراسته ومناقشته في باب الصفات. Kemudian kata beliau, telah berkata Al-Imam Al-Jamzuri rahimahullah di kitab Tuhfatul Atfal terkait dengan apa yang kita telah ambil dari pembahasan idgham. Kata beliau, wasani idghamun bisittatin atat. Kemudian yang kedua, idgham datang pada 6 huruf fi yarmulun, pada kata yarmulun. Iya. Indahum, yaitu indah ulama ini, qad sabatat, jarang sekali dari ulama ini menyebutkan pembahasan idgham, ya, kecuali mereka pasti akan menyebutkan 6 huruf ini. Yarmulun, yarmulun. Lakinnaha kisman, akan tapi dia terbagi 2. Ini idgham ini terbagi 2. Kismun yudghama fihi bigunnah. Bagian pertama, apa yang diidgham padanya dengan idgham bigunnah, yaitu dengan biyanmu, yaitu kalimat apa? Yanmu, 4 huruf ini diidgham apa? Bi gunnah. Ulima diketahui dengan kata yanmu ringkasannya. Illa idza kana bi kilmatin fala tudgham, kecuali dia berada dalam satu kata, ya, berada dalam satu kata yaitu nun sukun ketemu dengan huruf tadi dalam satu kata, tidak diidgham, tidak diidgham. Kemudian beliau contohkan seperti kata dunia, tidak diidgham. Demikian pula pada kata sinwan, ya, yang dibaca tidak diidgham, tidak dibaca, yang dibaca tidak diidgham. Wasani, kemudian jenis yang kedua dari jenis idgham adalah idgham bi ghairi gunnah, idgham tanpa gunnah. Nah, ini pada fil lam war ra, pada lam dan ra, pada lam dan ra, ya. Thumma karrirannah, kemudian itu sifatnya ra, sudah lewat bersama kita pembahasannya, sudah lewat bersama kita bahwa ra di antara sifatnya adalah apa? At-takrir, adalah at-takrir. إذن أخذنا اليوم تتمة الحكم الذي ابتدأنا به أمس، وهو حكم الإضغام، وهو حكم الإضغام. فعرفنا أن الإضغام بغنة يسمى إضغاما ناقصا عند حرفي الواو والياء، وكاملا فيما بقي من أحرف الإضغام. وعرفنا أيضا أن هناك
حكما يسمى الإظهار المطلق، وذلك حال اجتماع النون الساكنة مع الياء أو الواو في كلمة، وهذا حاصل في 4 كلمات في القرآن الكريم لا خامسة لها، 4 كلمات لا خامسة لها. وعرفنا أيضا أن النون في فاتحة ياسين وفاتحة سورة القلم أيضا تلحق بهذا النوع، فتظهر ولا تضغم. ثم أخذنا القسم الثاني من قسمي الإضغام، وهو إضغام بغير غنة، الإضغام بغير غنة وحرفاه اللام والراء. ثم عرفنا أسباب الإضغام، أسباب الإضغام في هذه الأحرف الستة. السبب الأول التماثل، والسبب الثاني التجانس، والسبب الثالث التقارب، وهو أعم هذه الأسباب. Kita telah selesai dan menyempurnakan pembahasan idgham di sini. Tadi kita awalnya mengambil menyempurnakan jenis idgham yang pertama, yaitu dari idgham bigunnah, itu dinamakan juga dengan idgham apa? Naqis. Idgham bigunnah dinamakan juga idgham naqis. Kita telah mengambil pembahasan namanya, kemudian juga kita telah membahas kalau terkumpul dalam satu kata, dia juga ternyata ada yang dibaca idhar, dan itu hanya ada pada 4 kata dalam Al-Quran, tidak ada kelimanya kata Syekh, yang seharusnya diidgham kemudian tidak diidgham karena dia ada dalam satu kata, dalam satu kalimat, itu tidak diidgham. Hanya ada 4 kata dalam Al-Quran, tidak ada kata kelimanya. Tidak ada kata yang kelima, yaitu yang disebutkan itu. Ad-dunya, bunyan, kinwan, dan sinwan. Hanya ada 4, tidak ada kata kelima. Tidak ada kata kelima. Kemudian juga kita telah mengambil huruf awal dari surat pembahasan Yasin, kemudian nun, itu juga dibaca apa? Idhar, tidak dibaca idgham. Padahal nun sukun ketemu dengan waw, tapi dia dibaca idhar, diikutkan dengan 4 kata tadi, diikutkan dengan 4 kata tadi. Kemudian kita telah mengambil jenis kedua, yaitu idgham bi ghairi gunnah. Kita telah mengambil idgham bi ghairi gunnah, dan kita telah sebutkan sebab idgham bi ghairi gunnah itu ada 3. Ada karena dia tamatsul, ada karena dia tajanus, ada karena dia apa? Taqarrub, ada karena dia taqarrub. إذا نكتفي في هذا المجلس بهذا المقدار، وإن شاء الله تيسر لنا إكمال أحكام النون الساكنة في مجلس قريب، ثم نراجع إن شاء الله هذه الأحكام بكمالها. نكتفي بهذا القدر. سبحانك وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.